Non, lé vré. Moin, marmay la, kan i komans pléré la, i plèr, i plèr, i plèr. Moin la demandé si sa dan in vi antérièr, té pa in nap fréatik, sa. Alé, asé, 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 asé pléré, asé, asé, asé. Asé pléré. Non, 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 lé vré, marmay i plèr. Voilà, astèr GSM i sonn. Oh la la. Non, mi dizé azot, marmay la, i plèr. Mé sé nouvo modèl, in. Sé in marmay i plèr tèlman, ou amenn ali dan in dézèr 2 zour apré, kan ou fini fé plèr ali, ou ramas pié d'boi vèr, in. Oui, allô ? Ankor ou mèm ? Oui, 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 kosa la fé ? Oui, sé moin mèm, kosa ou kalkil, té in not boug la kaz, koué ? Kosa la fé ? In ? Ou gingn pa arivé ? É poukoi ? Néna baraz. É poukoi néna baraz ? Pou kèl motif ? Parske baraz lé a la mod mintnan. Ninport ki i fé son baraz. Ouais, ouais, mé oui, mé sé ki ? Sé dé boug ki navé lapin konstipé. Très bien. Soit. É alor ? Oui, non, mé atann in ti instan la. Pou le marmay, koman i fé la ? Non, pou nout marmay, oui, dakor, pou nout marmay, éfèktivman. Koman i fé ? Ki amoin donn ali de lé ? Atann, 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 non, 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 alé pa tro vit, atann, non, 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 atann, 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 alé pa tro vit. De lé, sé 3 ti kuiyèr, 30 santilit pou 3 ti kuiyèr. Oui, dakor, sa mi koné, OK, apré, bon, ouais, i fé, oui. Oui, mé sa mi koné, sa zistoir, i fo mèt gouté sur la min pou, mé mi koné, mi sa pa bril la po mon zanfan avèk kanmèm, la fé. Ki la di aou sa ? Ébin, sé la lang out momon noré di brilé. Ay, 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 ay. Oui, oui, pou lé koush, koman i fé ? Ouais, i anbèt amoin kanmèm, in. Kèl koush ou di amoin ? Na dé alvéol èk la sphène. La sphène ? Akoz i fé osi pou marmay, don ? Dakor, sé la nouvèl, ouais. Mèm mouyé, i son sèk. Dakor. Bin, fé mèt koush alor. In, dakor. Bon, bin, ma éséyé, in. É, rann amoin in sèrvis. Éséy ariv avan son ro. I aranzré amoin. Ouais, non, parske moin la, dakor. Alé, au revoir. Au revoir, mon chéri, mon amour adoré de tout l'univers intersidéral. Ouais, ouais, sé sa. Étinn, étinn, parske pa ou i pèy sa, in. Ah, oula. Ah, si mèt aou tèt èk bèf la sikalé, la. Ah, la koopérativ dépoz bilan, sa, in ? Di pa moin, marmay, bin, troi bibon, 20 minit, é. Ou lé goulaf koman, don ? Anfin, lésansièl, sé koup lé api, in. Sé koup lé api. Antrèn anlèr. Alé, mintnan, ah, faz sérièz, nou va pasé o ro. La, la, sa lé tann, lé konm in koulèv dan mon min, la. Mi èm pa, mi èm pa, mi èm pa. Déza, kan lé né té konm in lapin, ou té demandé si sé moin la fé sa. Alé, alé, vien fé out ti rol, alé. Bon, alor, dan liv, kosa i di ? Dan liv, i di, il faut imprimer une caresse allant de l'abdomen, léger, léger, jusqu'à l'estomac, et imprimer des caresses, i marsh pa, mèrd, zot la fé alor. Koné, ma zamé été tro for, la. É ou ri, fé ri aou. Ah la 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 la. É demoun i ri la, la pankor vi out figir, atann kan va voir. Ah, sa garson papa sa ? Hein ? I di garson, kas koko. É gèt ton ti boush la, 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 gèt sa la, ti rosanm ton granmèr 100 an san dan. Ah, gèt sa. Hein ? Di banna, gard amoin don. Ah, ti bonom, gèt mon ti bonom. Mon ti bonom na zié blé. Son momon lé noir é moin osi lé noir. Si, nou na zié blé, mé rienk kan nou mèt lanti, hein. Anfin, moin la rod zésplikasion, di amoin sé le mistèr de la zénétik. Ah, ah, ah. Alé. fé in ti ropoz papa, ti vé pa fé in ti ropoz papa. Gard so ti gars, koman lé zoli. Té, lé vré, nou vien kouyon, nou, in marmay, nou. Ah oui, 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 nou vien kouyon, nou vien marmay. Gard in ti bout demoun konmsa, i pèz apèn 10 kilo, gard koman. Ah, gard son ti né la, gingn tout lo fami lo momon, lé domaz pou ou, in. Ah oui, lé domaz pou ou. La, èk out ti tèt sov la. La ou rosanm bien Monseigneur Aubry la, in. Apré, moin anvoy aou JMJ. Mé fodra shoizi in zour kan ou grandi ant lapostolik é la politik. In ? Alé, alé, fé in ropoz papa la. Fé in ti ropoz papa. Ou vé pa fé in ropoz papa ? Fé in ropoz papa. Ah, ou ri, ou anfout sa, ou. Pèy pa zinpo, koup pa gazon. Donn pa manzé lo shien. Ou na pa in problèm avèk la zistis. Ou na pa rien, ou viv, ou rouv la boush, ou anvi manzé, donn aou manzé. Ou lé mouyé, ou plèr. Pli bandé k'in Tamagotchi, ou, in ? Ah la la la. Bann marmay i rann pa zot kont koman, vréman, la, i pèrd lèr, moin, dovan ou. Mi koné pa, moin, koman i fo fé lo rol, la. Mi sa pa tourn out bra konmsa. Lontan, demoun lontan, i di, ah, i fo tourn lo bra konm manivèl, té. Ou lé pa in Zivaka, ti mèt pa manivèl èk ou pou tourné, kanmèm. Ah oui, madam, mèrsi. Tap dan lo do. Fo tap dan lo do. Talèr, ma tap in ti pé. I vien pa, lo ti ro. Ay, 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 ay. Alé, la, mintnan, moin lé fatigé èk ou. Moin na match football pou rogardé. Sinon, moin, mi bézoin in téralèn, moin. Bon, alé, nou va fé in ti ro, alor, in. Ou fé in ti ro pou son papa ? Dakor, bon. Alé, alé. Dodo la minette, l'enfant de Jeannette. Si la minette i dodo pa, sat maron va souk ali a èl. Ou lé parèy, koman la i fé pi la diférans. Dodo, minette, l'enfant de Jeannette. Si la minette, kèl èr i lé la ? Out momon pankor arivé ? Alé, fé in ti ro. Ah. Sa ou mèm la fé sa ? Ah bin, si déza ou rod lé konmsa, out momon pa dir amoin la rogard film King Kong kan té ansint, in ? Eh, mon garson, rogard amoin bien la. Ou trouv lé pir k'in tranbleman d'tèr, out afèr la, in ? In, rogard bien papa. Si zamé, si zamé ou la anvi d'in not afèr ot k'in ro, in ? Té la, mi parl aou, moin la. Bin, ou fé papa in ti sign, parske moin na ankor in bonpé krédi si la kaz, in ?